SJ, warga Sagaranten, Kabupaten Sukabumi, tega membuang bayi yang dikandungnya di pematang sawah di Kampung Cipetir, Sukalarang, Kabupaten Sukabumi. Kini SJ terpaksa harus mempertanggungjawabkan perbuatannya di sel Polres Sukabumi Kota. SJ 26 tahun warga Sagaranten, Kabupaten Sukabumi harus berurusan dengan polisi. Pasalnya tersangka tega membuang bayi yang baru dilahirkan, hasil hubungan gelapnya dengan seorang pria yang juga masih satu desa dengannya. Tersangka SJ membuang sang bayi di pematang sawah di Kampung Cipetir, Desa Priangan Jaya, Kecamatan Sukalarang, Kabupaten Sukabumi, Rabu lalu. Tersangka SJ mengaku melahirkan bayi yang dikandungnya tanpa bantuan siapapun. Berdasarkan penyelidikan, ya, bahwa ditemukan adanya barang bukti, ya, yaitu ada spray, ada bed cover dan sebagainya yang menunjukkan ada berkas bercak darah seperti orang wanita habis melahirkan. Motifnya? Kenapa? Ya, motifnya supaya tidak diketahui karena yang berstatus yang bersangkutan ini belum menikah. Kepada polisi, tersangka mengaku malu telah melahirkan sang bayi karena hamil di luar nikah dan sang pacar tidak mau bertanggung jawab. Akibat perbuatannya, tersangka kini harus mendekam di sel tahanan Polres Sukabumi Kota. Pelaku terancam hukuman 5 tahun penjara. Budi Setiawan, Bandung TV.